ua whawhetai le atua e i loa lofa ia i matou taunu uai wha moe moe ngā satu upoina i lene ia so vi ia lava o e le whaao la Yesu Keriso na maliwai tau tau i le sata ro i Kalevaria o oe moa u ia o lai telefita feta ia i le ala ai peita ia ne saya lavea i Keriso alofa sa pui pui mai le nei ua tātou fei loa i vi ia lava o e le whaaola Yesu Keriso na maliwai tau tau i le sa tau ro i Kalevaria mo oe moa u ia o lai ia lava o to mai nei vai ngole afi afi ia la e oi le vi inga va pale ina oi le vi inga e lea unoa le vi inga le li i e moli ia ante oi teimi umala awa o oe ole atua e te afioi le vi inga e te la e le vi inga wana o oe wana o oe wana o oe lava e o le vi inga ia mātou whaftai nei aso ato i au whamanuianga haftai lo wanga le leima lau tau singa i un whaena mātou mō mele i tū laf e tū laf yafi whaftai fo i le li i e lau whamalolonga whaftai fo i le li i e ono whamai ese pe na whaftai ia i mātou ia e mātou te whaftai o lo malu i mātou o oe o lo mātou talita o lo mātou whamalolonga o lo mātou o lo oe le li i mātou whaftai lau upu malele i le ataimi ma le ataimi tai lo wanganga pa ia whamala malama mai ia te i mātou a wā mātou te vai ma pomisa ia mātou whaftai i mea umalawa ia fo ia te oelo mātou tu au foa ia la ese tupe haleluia o mea ai mawai inu le ngata fo i lea le io ala ese te whaonga ina au wale whawhelo a ina o mana onga o lau whanau ia lofa mele ia fiafi tai tai oi mea uma i watu o mātou loto i a te oe ona o Yesu. Amene, ma amene. Ia, moli le ngāng whaftai nei vaenga o le afiafi. Ma whamalo, ma moli le ngāng whaftai au tau maisi o tātou wainga. Oi fwoi la tau whia ngai ma tūtun whaiwa ma ngā luenga ia. Anga le i atu. O nisi fwoi wataliu mai. Ia whai mali e mai lau sa i lunga o le ala. Haleluia, au fo te mata le tātou Paul Kalame ia ai tau foi mai lo sa ia I fo steimi ia toe mata au tau no file mui le ainga ia fa le mulo ta vale ia le anga le lei o le atua ma ia pai tatalo ia sau wina lo wanga I mai malo wanga ia tu nga luenga sau wina I le mano le toto le toma I mamoe o Yesu Keriso fa tai tatalo mai molo tātou ainga I Samoa nei whaftai fo I te talo mole ainga o le whātuatua.
talo le tasi mo le tasi pe o le upu sa moli le fe au tutu lima le afil tai au. Awana isa ilia le tangata lona lava le lei. Esa ili moli le lei o le tasi. Ina ia tātou maua whamanuianga ma tātou maua le whitau siai. Ia tātou langona le mea e tātou te whalongo whatase I whamanuianga le atua I le ataimi ma le ataimi. Whataloko le tātou ofisa autu le Global Kingdom. Tāloko fo I le uso au ona. Ia tātou whatonu ni ia le li whamuni atu le atua ia te brother. Ia ngata fo I lea I o le ainga le tua mano whaalo. Whamanuia le atua I au ona le atua o whai on tātou mafuta I le ataimi ma le ataimi ai le ngata fo I lea. Ia nei o tātou to mati nā uso matua whawhine. Hallelujah o tātou ainga I ia le li anga le lei atu le atua. Ia watalo watu fo I vaiunga mawhiti. Hallelujah ia wa mai le ainga ia anga le lei atu fo isi o tātou to mai masani o nā. Anga I mai lunga le tātou penga te whailangi ia. Po mawani ma eitino ia whamalolo atu whamalolo ngā le li. Whaftai mo le mana I o le mana vo ngā luenga. Ai mawheinu o wa o le upualea le atua tātou te olai. O le upualea le atua tātou te malolosi ai. O le upu fo I lea le atua. Hallelujah e whafowin ai I tātou I lea taimi ma lea taimi. Le uoi ai I le ele ia to tātou poka la mele I mauan tātou palolo lea. Lo ta ape solo ia. Tangata o tira malo si palolo ele I o man tangata le I tilo hapota e au e o mai se palolo. Whalonga tu matou a inga I sawa ifa mai ta palolo I le atu palauli. Mai ia tae au o atu latu o le tangata watulo palolo paksore. Wa ima ngai wa ulaba. Wa ulaba le tau mai leo. Mo kuspe leo o pango aku. Ile ai palolo a. Ia vi ele tu atele ase palolo effects atu molo wa inga. Ia ngalele tu ile fafonganga si tatu wa inga le. O lo te I le tusia al tu ino Amosa. Amosa no fieta tal novo le ia fiafi e fa malo si fu tatu. Hallelujah le upu Amosa mo le fi auna sauma Amosa. Ia na tu I Amosa lona ainga lon ta mai ti koa. Wa le pala awina le pe o mata upu lima le upu wanga I mai ai. I le fai upu la le sfulu ma le valu. Hallelujah, praise God, sfulu fitu, sfulu valu. Hallelujah. Ia amata ma sfulu ono mana, ia mana pe amata ma ia sfulu fa. Praise God, praise God. Saumata sfulu valu. Hallelujah. Pe o le fe au le tau moli moli. O le aso le ali ele se aso malama. O le aso pongisa. Atala nola ele aso pongisa e ti ngā mea. E ti ngā. Ioi. E ti ngā isia. Ona o lo ule wha maun. Ona o le tā le wha maun. Ua tā oa I le me ta ua le pongisa. O le ata li ai o le atua. E sa vali I le malama I le ao ma le pope pongisa le po. E malama fua I to tonu o lo loto le feta lai mai o le atua. E malama I lo loto le feta lai mai o le nganga o le atua I ate I tato. Hallelujah. Tato o tangata o le malama. We are marching in the light of life of this world. Lo tato, we are marching in the light of life. We are marching in the light of life. Oh God. Se vai la tato sava vali le malam. Ele ai se pongi sa tato te sava vali. Hallelujah. Ole fe aule o mai se o faita o tu le fai upule es fulu valu. E au tuanga I ai. Ta lofa I ate o tu o e mana na o ile aso le ali. Se a e lona o ngā I ate o tu. O le aso le ali o le aso o pouliuli. O le pouliuli lea. Ai le malama. Se ase me tau te mana na oa. Praise God. I ian le li. Ma fe pule sfulfa. Ia o tau sa ili le lei.
ai le o le leanga ina ia ola ai o tou ona iai le ia te o tou o le li ile atua a we pei ona o tou fai mai ai o Amosa o le tangata o le e profeta Amosa i le nuu o Israel a o le tangata Yuta o le profeta mai Yuta ia e pe ana fa malam fo i ese Israel ese Yuta ia ina o babaele malo babaele malo le te me o reo poamo mai yero poamo o baelu le malo amene wa iuna baelu le malo praise God te malo le Israel o le tasi lao o vai se fulu o le itu ainga e tasi o Yuta ne le itu ainga o Tavita a o malisi pito nu o le nu le o ai malisi pito nu o le nu le o Beniamina a o Israel wa to mona itu ainga malisi vaenga o Beniamina matauria la le ua vai le nu e se fulu ai le nu a tu sale ua vai Beniamina haleluya e Yuta ma Israel ia leli onisi tangata o matauria o Beniamina o le itu ainga le o Saulo sasa o Saulo haleluya ha o le tele la ina ua maua e Tavita e na ia o Saulo ai le mawhai e Saulo na tuli ese anga leanga ia nei to tonu le nulea le au sa ia puse o le o atula i o Tavita le na maua i Tavita le nua le ia le pito nuu le ale pito nuu le o le oa lea ma le tamau a inga o sa ia puse o le nuu tamau a inga ma le oa faula i o le nuu le o sa ia o le nuu e no nofo i lalo le banu e no nofo i vai i ia le ali ia lau foi ma ia Amosa la o le Yuta o le tangata tikoa Yuta tia le tala te whaalongolongo i tangata tikoa ia o le tikoa le ua amai e tātou whaalongolongo i o le tangata whaila fumanu o le tangata whai whaatoanga o le tangata tautua whai whato ainga se le manai o le tangata ai ola nelo na olanga sa ola mai le ainga sa ba ai mo me fato anga sa ba ai mo me tanga ila lo le bao na luenga na mau te o fai ta ila lo le bao ta e foi fanu i sia ina ta tu foi ma to fanua io haleluya na lue to ila lo ele na le ta ai to mo to nga ni la o la ina na yuso ma ila to we o fa ia le fatu ainga malato o mo le to fio le ainga e no fai fa ia i mea uma e mana na oi ai ese le mana io le fe auna mai o haleluya ne fe auna ia na leila ola le tasi awan i manatul tangata ia te ia la ia ola mo le manuia o listangata ia le la wata sauta ita ala e manuia na yo tauso o kalota oli molota fia e le fe mea mea sa fasino le tama mea sa tumuli e le tama pe o le tau tilo mo le tangata ola nga lue ola au auna ele se me matala le mafofau e vai atu o ka le atua fai va venga ma le atua o ona tatu tutule upo le atu tatu tilo anga i meito tonu o tatu ainga al pe fai o el tangata lue o el tangata tautua o el tangata au auna hallelujah praise God ile nu ile ekalesia hallelujah ole ainga vi ia le atua o tupu ena e tatu fana wa esefo ile le fo i tupulanga o iai langa le ola i apia ola i New Zealand ola i Australia ai esel matautia pe afa i ola lo so i fua au ona e ola i lo ainga wa ya Tavita o e tau mata ya Tavita mai lo langa o Tavita
o le mafuaanga le o le tupu le te tilo ia i le matautia o le tupu lea. Lea lama ua fai le whiangainga male atua o le whiangainga masima aisa e matautia le tupu lea. Ia lea li. Mana ia foi Saulo. Ai se onga ponga o Saulo o te le fia malos. Saulo te le fia sio. Saulo ua le ai se mafaufau o mana o a Saulo mana o ia ele o ta lalo na mafaufau. Na te iloa ai o manuia tangata e to te le ia te ia. Sa ili mo le manuia o le istangata. Ia le ali. Tavita. Mai lava ilona tawaiti. Te whatua ai wa ai au tavita na tuspa. Ia la iuta le. O le whatua atatou tilo al tangata ingoa ia tavita. O le upua le atua ia Samuel. Arua o maua le tangata. Ile a ingo Yese le tau mai le ingoa. Ile a ingo Yese. Ile whana ua Yese. E whai matupu ia Israel. Tangata e na te whaia le mea o te whina ngalo ai. Whina ngalo i ele atua. Tēnā mana ia ai aru hatu leo te tawa tu oe anga ile anganga o le afiafil nei mo le anganga nga lue anganga au auna. Ia le tu te vata i mie mafo ana ile ese isfaifi au mo isfaifi au. Lango isfaifi au lana pe o fata amolo faifi au lisi ilo wala tu e faifi au. Ai tele i yaru se ngaluenga pe tele i faia ni maumanga tele i faia se tonga niu. Ele i aia oe ni pi, e te lua le i tuli oe, o matou o langa ia sa o lai. Tavita, lale iuta, maua le amatanga o tavita. Lale iuta ile, ina o whaetua o mamai lau whanau. Ai whai mai le, ai vai na tuli ele atua e alu ia iloa ia Samuel. O le tangata ngalue tonu a tangata o le atua. Tangata fiafi ele atua tangata ngalue. Ai an tangata o Elisaia. Pe ana uta watu atu oka o kale ngoa o kuspa ia lai kafkafa ele vala o se o foi o Elia is tangata o lai ia o tuspa ia o la perfecta. Ai vala au kaka o la le palaule le fangua mo la le se mana ia. E matautia e ati. Le tilo i le tautua ma mea umalava. Hallelujah. Hallelujah. Leo langa tautua i to tonu le ainga, leo langa au auna ma leo langa ma aiso se mea to tore ma umanga o a. Ia le atua. Kei se mea tele ilo aina. Eo o isau savali mai o mea ume te savali atu e tau o latu la wala e tele mana o e oso se vao ilunga o le koko pe esa alu le fue ilunga o le niu. Hallelujah. Foi meilo uta mai a tau e tele a pe alatu a e tau atu o lae mahoa lae pe ale fue ilunga o se niu. Ele o fa tele o falo watu a le vala au mai a. Ile vala au mai a le fue. A fa uma. Kafia vai le lao o mai ale le lao o mai ale e tele o falo ngoto le koko ole me na le ai o to we pi to nga koko I koko e te atu e fai o e pi te fia sa o tau le koko a te se via te un koko se le mana io mena ia Tavita le tatou te il tu si amosa Kuai mama ole me la alu amo sa tala ia lu ave ia fiau ala tele tangata i uta ia tangata I tonu Israel mo tau o sala laulen o Israel na o profeta pepelo profeta la se ivanga na ia Elia Elisaia la anga me la ia I tonu ila to atofa ele atua e o sei Sei tau whaile no. Ai esele mana I o lo wola au ona. Tamale a te amai ai amosa le ia fiafi. O amosa. Tama vai tau atu le amosa le mtau whai matau mo
O upu Amosa le na iai le au whanga manu I tikoa. Na ia I loa ia Israelu iona po Usia. Le tupu o Yuta. Ona po Yeropoamo le atali o Yoasa. Le tupu o Israelu. E lua tausanga na vaa I le mea, I le o mai I le mafuie. Taimi o Usia fo iale ana le oti ele va ai Isai ele mamalu o le atua le nga oki a Usia le tupu le anga le tupu o Yuta faale kongunga la nga mio ai alatu ia Isai e tono ai va ai Ike rupi mase rafi ba ai angelu o le atua ana le oti alta malo le haleluya eleva ai haleluya eleva ai Isaia ile lea tusia Isaia naina mata upu ono de uva ai lele maile angelu tuule le office I ofia tuaile malala ola ilungole haleluya ngole fata feita ulanga e batu susunu waile mutu haleluya o Isaia ole ata ia susunu o tato mutu ia fapa ia o tato mutu au alfi au ole tu fo me fata tiro leo o Isaia talu na olanga atoa ole o profeta halona olanga wata o ia ole profeta aya ale fato ava aya ilma tele tangata o fia va ai le mamalu o le atua au fale tonu o oi ilo fala velave lo tato fala velave istanata tato te fa bene au te fala velave istanata o fia o le tangata le mamalu o le atua o fia va ai fa manuianga le atua o le vai tangata isia o oi o au tato o mea tato te fa ia mafatia istanata o fia va ai le mamalu o le atua o fala velave fala belave mo te yale fo ma yele atua o bato mau male no ula ngutu leanga wa ule tangata la ngutu leanga wa mato mau male wa ke ka wa fo le mo wa ka wa fo is ka wa o ilu mo le atua mo tato wota I to tasi ilu mo le atua ta u ilu mo le atua tato o tangata la ngutu leanga o tala ia to ina le Usia ana le oti Usia eleva ai Isaia le malu o le atua e ko fo kwa vai ku ke rupi la apa ka solo ke rupi apa ka solo ke rupi sto haleluya fo mai sai le au fanga manu I tiko tanga lue kamale o Amosa tanga lue te le fa manu yanga le atua ave iai il est perfect mai no foi oi e no foi uta tikoa ile ayeta utikoa tikoa le foi na batu e yo apole fata le fafine poto pe fata ula itu le fata ula itu avatu e fail tala ya e anu ya tabita yo e mai nuna tikoa poto yo tine poto yo fafine le pia mana yentene haleluya falongolongo le ya fia poto e pe ole fine a po fine ia a amia apo sawe e fatangata ese lungo tavita ai ta un mesele mana o yo apo e fai ale tato te ia ile olanga haleluya ole aso le li ole aso pongi sa ele o se aso mala e ala na pongi sa ona o tato le nganu lui e ala ona pogisa ona ua tatou le faia le me tu sai I to tonu o tatou ainga I to tonu o tatou ngaruenga I to tonu o tatou ainga e fa fea tonu la ngaruenga le atua mafu angana e faina e fa pero o sol mo kwa kale lo sepo sa o ea kale lo sepo iwe wo lo apo filme ala na e fa me ele lo langa fo ke ti pendi le tangata e te whaalongo I lista ngata I lana whaamalosi. Au e te tua. Ai te le lini I ai. E te le dipendi I le tangata le nā. E ke whaalongo longo I le anganga pa ia. E ano I whaamatalanga o Amosa. Haleluya. E 4 miliona ni tangata wala unga ya Amosa. Ai fōu wale au mainga I lea taimi ma lea taimi.
Haleluya. Ole mana onga lea ina ia tatou I loa ai le aso le ali. Haleluya. Langa e whaani le ali ia te ina tau o he ngā lulue. Amu ia lea au na e maua mai e lona matai o whaila na ngā luenga. E whaani ia te ina tau o he ngā lulue matua ngā lulue ma le whaamalos. Ia le sau pēna wa batua tāwita. O ta le vau. Loa uma mea uma atu maunga manai mati e o aitu inga mapu e pu e fea e sama mali I ai o fea le ala I fea o fea le alua ngai haleluia I petele e mao fea le mea e tupu le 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 saito fea le mea tupu le ai ka riti e whapena wale nu ule o le oa ma le tamao a inga le nu ule o le fale falawa o le atua o le fale mea ai o le atua le nu ulea o le ta ulea ai sea Leanga ia sa waile mea ai e tasi o le areto. Hallelujah. Le la unga mai e feifi au lano o le areto le ola. A le te maua le asai a te itato ia sai tai au uma o le areto male waina. I le ngata ina iai le areto o ia lama o le waina e tafe mai. Praise God. Hallelujah. Tafe mai wha manu yanga. Mai le langi. E ala I le ke riso lea, o ia o le whalawa le lei. Na whanau I to tonu o pete le ema. Ia tātou te ia I le ola au na o le tangata. Lea wa whaatonu e alu I uta. Tu ulau lafu mamoe, tu ulau lafu manu, ai alu I uta. E alatu la alta maroa. Tole ai fa oso mai le fa fia potol na ioi. Oso mai le fa fia potol na. Hallelujah. Ingoia amasia. Oso mai le faita ulanga ngai ingoia amasia. Faita ulanga pepelo. La esa umana mea pepelo e tau fai mei fa amoi. Wafu o tangata le la tau te au e au ona tangata inga ia Yeropoamo. Ese Yeropoamo le na la baba ea mai reo poamo le malo. Au le Yeropoamo le ole atali ili o Yoasa. Hatul whanaua. Hatul whanaua ieu. Hatul whanaua a apo. Saul whanaua ieu. Hallelujah. Hatul a apo. Hatul Saul whanau, tau mai lo e lau kamale wa le o tangata le tutonu le whanau lea. Le na whanau wa I Yeropoamo le lo na lua. Yeropoamo la le lo na lua. Le wa tau ma ia ia. Mea e whaavalea. Wafa o tupu ia. E whaavalea e au profeta wafo I. Latou te fia I mea sese. Latou te fia I mea leanga. Latou te fia I le pongi sa. Latou te fia la awana I tal no se mea sao. Na mea se. Ai na ole ata ba tik le mea se. I tupu ia o Israel. Malo. Praise God. Tupu ia tau whao I la tau wafo I le ise no fua inga. Whapelo no fua e whaia I le malosi. Whaia I le malosi whaila o kengi. O so whai le maenga I a malosi. Wa tupu oe. Pe tolu wa yaso. Pe lua wa yaso. Pe tasi le masina. Whapena le whainga o tupu ole. O nule o Israel. E ese mai le a inga o ta vita malenu o Utah. E sausa o ana o le ngawhala wa ta vita e tau mai I a Yesu Keriso. Ni ia leli. Mo mia tangata ngā lulue. Te ilo oe aele ngā lue. Maua oe le pongisa. A ele mana e whaise ngā lue ngā. O la e te ola le pongisa whapea. O la e te ola le malama le mua le lama le masina ma whetu. Ai e te ola le malama I le atua manono whina ngaro. Hallelujah. Toi vai tau atua le whai upu. Yo jou ino I le leanga ai loto atu I le lei ma ia o jou fatu mau le whaamasinonga I le whaitotoa a tonu e alofa le alii le atua o au
Ie o totoe ia Iosefa. E alan tau Iosefa i ole au ainga le ole aingo Iosefa. O i ole tule lea i eile aingo Iosefa po le whanau Iosefa. Wa le whanau Iosefa lea e lau mua ai i. O le whanau Iosefa le tama le lei le tama lea tātou te loa ma le kovana o ai kupito. Lea na whai mailo na tamao i a kopo le isi vaenga na o maua i lau au whana malau. O te avatu i lo uatali o Iosefa. O manuia ia. Te whasalafa ma tu uatu i lo uatali. Lea e kulai mai ai. O i e lua lau mua i a Samaria Israelu. Samaria le i ele fafine fo i ai lunga le vai. Hallelujah. Na le whailana tala o le vai o Iakopo lo mātou tamaa. Na le tau tau a whapena e tangata a. Ae le malamalama. Na wala tau inua na o le inua le me le whaima tau tau le vai o Iakopo. A o Iakopo na Elia ma whaatau le whanua lea. Hallelujah. Le wawhai eile. Ae o mai le teimi muli o la walia. Le walua i tu a ia nuu. Praise God. Israelu ma yuta. E lau mua la yuta ia Yerusalema. Ae lau mua Israelu i matu. Hallelujah. Praise God. Wa o Israelu i saute. Le ia yuta. A o Israelu i matu. Le ia ia Samaria. Samaria la lea. O le itu a inga le o Iosefa. Lea e lau mua o Iosefa. Hallelujah. Lo natali i. Lea. Lo natali o Efraima. Lea e yeile tofi lea. E yeile nuu le ta ua Samaria. Nye fai malau mua vi ia lea tua. Mana ia ngaluenga na fai e nai to ina a. Mana ia ngaluenga io e tu mai pe iata ite. Tu mai pe maua ilo ta malosia. Maua ilo ta fia maua. Ata latu ilo ta ainga ta aia tu okale au lelei. Pe ata lua to tate va ai mea sa ola isi o ta mama si o ta tina. Tate va ai le mena pese ai ala lotu na alalanga ili atua mausu le fonta talo. Hallelujah le taia o ena ua vatu o whangutu marisol whanua le amato wola tate ita la tate moa. Whai kura wale ngā mai lao soa ai ale lao ni ai ale au nang oka. Tate ita ai muli ane. Ua ta nei wa tātou tilo i whaamanu ianga i mea. Hallelujah, sahangu ilo la tau malosi sa whaatonu mai ai tātou te anga iai. Lea, halina i o tātou iai pe ai le malama whasoa o lea tua. Awane i ngalu vaea i tātou i le pouli uli. Hallelujah, praise God. Whamalua pule suluono, o le mea lea o lo whaapea mai ai lea tua au. O le li lama e pāle la waitu i le ala umalava. La tau te whapeane i le ala tele uma. Awe, la tau te wala au fo i le ngalue i whanua i a te whanua noa. La tau te wala au i e ngalue i whanua. I a whanua noa ma e ua i loa pese e aua lofa ai i a tangi tui i la tau i oe. O me ia le ala o ia te ila tau e o ia te ila tau o tu langa whapea. Yo ua le mautonu le tangata aisea. Whapea ai o lai alu le manuia, o lai alu le matangofi aile loa na o mea pongi sa lai o lai. A whaia te ola tele au mea o lai manuia oe ae te whata mala ma e whaina elo i le atua. O isole. Hallelujah, o es tangata o le te whatalitari i le hoti ma le pongi sa. I le aso o le ali. O le aso o le ali i e le malama. O le aso o le ali o le aso pongi sa. Lala winga. O le aso e o mai ai ta saa mai ai le toa sa o le aso. E so saa mai le toa sa. Wa ave esele e kalesia le atua. Wa ave esele whanau filifilia le atua. Ai tangi ai tangata. Tangata whai upu. Le tangata whaianga. Hallelujah. Le tangata fia sili. Ma le tangata fia maumea. Hallelujah. Praise God. O le mana onga wola le tasi mo le tasi. Manatu mo le lei o le isi.
Na ia tu ilo uso, tatu ia nei vai tau. Haleluia. Tele au mei e whaasalafa atu. Angalele, wa ele tu mau mea na ile lalangi nei. Ele tu mau pela o miliona na, ele tu mau pela o wafel na, ele tu mau pela o falepasi, ele tu mau pela o koloa, ele tu mau pela, haleluia, o wafangota, ele tu mau pela o poto, malau tulanga mawalungo ele tu mau. Haleluia. E tafi esea. Ai whamasino ina oe. Haleluia. Ile tulanga sa e whaonga ina ai le poto ma le oa ma le tamau a inga na tu watu ele atua. E te alofai i le lua te tua oia o e malanga. Taulanga afi. Ina ia i le manuia o le atua i atua. Praise God. E pāle la waitu i tō vine uma. Farisaka i kasi. A kau kō vinge o farisa. A wā o te ui atu i a te oe. O lo whetalai mai ei le ali. O te ui atu i a te oe. E pāle la waitu. Ioe, o le whangongoa. O le mautonu. O le whesoua ina o le mawhauwhau. E tangi mai ai le tai au o le afiafi. E tangi mai. Haleluia. E wanda tangata whetangisi. La no whetangisi ai. E ana na whetangisi ele i saunia. O wa ai atu o lato mata i le pongi sa wangai mai. O le a. O le toa sa o le atua. Sa moa. No ua tunu. Ni ia le ali. O le whiau o le atua i ate. O le aso o le ali i ele o se aso mana. E sele mana i o le tangata ngalue. E sele mana i o le tangata e wa ai continually. Whaawau mai mea na wa ai na i o na mātua. Sele mana i o na isi ai ata. Aia. Tate awa au te fia mata. O wa ai le whale waasa i aso i o staffu ne. Tangata ingo i a staffu ne mai tutuila. No formaliteine i a bao i savai. Nana umma le whalewaa le aimase. Nana umma o staffu ne, umma male. Langa le poko o staffu ne. Vai ai. Ele aia. E whatau ma oi el whanau. Tele mātua i le tele o meana. Tawa ai whale pasi o isi a inga. Lai whaawau ai ala tau whanau. E umma atu lisi ai tawa atu. So inale no va el fale passi le e yapa. Sorry. Wa uma tava tu ata apeta moiti ata apeta moi tofu ma passi. Hallelujah is passi atu le va. Ai ola le passi nei yama to vai telefone. O isi passi o mai oi. I u tai mo. Oh, ara to ina tava ai ya so yo le fale massi. Fai fale massi alon tu fini fo nga poa. A saune i alatu nel kiliba. Oka o pai o masi. Te atu wale aila wale aila se afo. Te fale pai o le tua fino o le tua inale. A o le fale pasi oka. E manuia. Wa umatu ta maaya. Lengo ta mai sa tilo. Haleluia. Ile o langa mara so i fua o latu ta maaya. Fape te o tele o isi tangata. Lai faa wau. Fale pasi le sau mai vai loa i. I vai loa i tuai. Ale pata matamangi. Ua maliu to ina sole ave wa iwa tupu ala tali maka kasi ale pasi fai lua fai ua maliu atu rato ina aya e fai ale atali o sole la e whaawawa oka whaawawa o lai ma ai le manuia o lai ma ai le lei o lai ma ai le matangofie o amai tautonga ni o amai i oe sele mana ia ta latu sio ta uso o sole wa ilala o to halu lesi to ngani fo ko nga koko sole wo yai me ai sa na va ai fa wow o le mana o ngale o le to ia fa wow te lo hallelujah fina ngalo le to ia fa wow me le ma me sisi praise God le lo fa wow o le to ia te tatu e whaawau tangata ngā lulue.
A o tangata le ngalue na o tangata fale nga mea mar tangata haleluya fa mau maua mea ta martina tele o ainga na ta ai tupu mai le ta mata va to okara ia wata mai nei wale ini mea to tono ia ta tilo fo e tele o company le au aliki a tonga koko na amata o te maua tala angalanga o fafine na amata il matu e kalesia o le fale o fine na amata il matu e kalesia o le fafine lea o ia monon lua malona ainga inga utai to amua haleluya e o mai e tangata e su e mai nga ngola we va ia au finga ngo e va e kokom amata mata mai e o maten e amana ia pele au aliki le ainga nga toi o tangata fa aya e anga le le au aliki o ia tangata fi finga ngo ko fa finga ngo le e tupu mai la tama ia tama ia Charles o ele ngoi se wali ke musika o ke o se io e le wali uma ne uma blue mo so le o se o mo a to ai se a fa a wa nga luenga le lei tangata va ai le malam lama tangata la va ai le manuia tangata fo ese le alofa tupu la tu loto tu e anga le lei ni nga luenga e fa ni e kalesia hallelujah praise God fa pe nga ainga haleluya fa pena tolo la to lo fa pena ona fa au pe ai tala fu se si vaenga ala fa o le lo fa le na o tanga lue e tupu na la to va ai ile mala malama o le aso le ali e le o se aso mala malama o le aso pomisa ai mana o tanga lue e lo fa le to tanga lue pe tele ftali pe le tele o wala jelo to o tanga lue faman wi ale atua la forza kata la na te fati noa le mela fina ngalo ile atua e moni elo o ilo hatu le tala anga ma le taimi alu ai pe alu sitiam aya a o tangata ngalo la mana o ile atua tele fata ita inga le leila e fai o mea na fai o la to matu ale au aliki ua kumule au aliki hallelujah hallelujah ele leile atua i taimi uma Germana i pepe ba tsaufana ulai ola ele tupona ile me ale tfara ola ngalue e moise ngalue le tino ngalue le upole atua ngalue le ngale tu fa pena praise God mi ele li pe ora nai fa tsa inga la sole ali elo sa so mala la sponsa Malungola o ile atol pongsale foi mai ia ne foi mai ia mosa fai po sumunaiva e pei o le ia te falo mo sumunaiva talo fai ate o e mana na o ile aso le ali o le ko kela ka fo si ko ngo o mai le aso ke manga ele aso fai sau ngā luenga ia lua feiloa i male aso lea. Hallelujah. A o lai mama ia tu e se e atu lau sanga i le langi male ola e whaavavau. Hallelujah. Ai le anga le se e atu lau sama e alanga mai i la salo. A pero amo. Se kuli mai whabolbole. Whabolbole muka mai le maasa. O yo koe mala au foia. Mana ia le se e atu lo sa ala te se e atu le langi ma le ola e whaavavau. Ai se e atu la le lo sa ala le ki oka. O ma le valo ma ia nguku a. Le aso le ali e le se aso malama lama o le aso pongisa. Taimi le malama lama i le ali le ama ia le malama lama o le ali. Ia susulu oe arise and shine to la ia ina malama lama. Hallelujah. Ia le aso le ali i whaapitoa ua. Puni tia fofonga o le alofa tuno aya wasa saa mai le toa saa o le tatu taua o lo alofa a o lo toa saa ma tau te le ilo le aso tonu ala le o le aspongi saa lea le aso pongi saa wasa saa mai le toa saa o le iate au iate o iate i tatou o ele famaoni o ele fia i le alii hallelujah
ma mea ua whaatonu mai e soifua mo tātou wola i le alofa, mai o tātou whengale ngalea i ona manuia. Praise God. Sa ele au ngā ia te outou o le aso o le ali, o le pouri uli lea, ai le o le malamalama. Whamailo le whai pasuma leiva, e pei o le tangata ua sola ese i le leona, a ua whitai ai ma le urosa. Ua ulu fale atu i le fale, ma to o ai, lona lima i le papui pui, ona utia ai lea ele ngata. Te ale winga o lea mea, ngā o whainga kā e wheliuli wa i ai kāko. Whamai e sola mai le leona, e soa kwae, o le leonga, ai la kuare, o le kaika, o le urosa, ioi, ue tuai le lopo whea e sola, iei ue sola mai le leona, ue e whewhes, o le ata o whainga tā, o le ata o pua ngā, maua sina ue sao i sisi mea, ai te tuto atu e ngā o ngaka, ngā o nganga leanga. Samoa, lo ua tunu, ianga le leile atua mamana batu i ate oe ala i le nganga pa ia, hallelujah, le aso le ali i le o se aso, malama o le aso pongisa, Feliua ina i tātou e sau mai le leona maua le urosa maua e ngata o awha inga tā ese, hallelujah, ua fesoua ina i oe, hallelujah, se ia oe, pei on tātou whaalongo i le leo le mau oa. Oi, karela waka waku yo kauso, oi, lo wainga, hallelujah, o Yesu Geriso. Sau ia Yesu, sau i le malama, hallelujah, ngā lue manu o au, hallelujah, a o mai le pō, ele ai se mea tātou te mawhai. Taimi o ielo tātou tai au, taimi o ielo tātou waso, taimi o ielo tātou taimi whaaptoa, tātou te alalanga i mavi ia le suafa o lea tua le tamaa. Lea tua lea lo ma lea tua lea nganga pa ia. Whamunia lea tua ia te oe. Ona o Yesu. Ta maa whamunia lo ainga nei vaenga o lea fiafi. Whamunia ia te ila tau maua lea nganga pa ia iu. Mātou loto taito tasi e whaamtatala ai la ua fionga pa ia. Le vi inga e fo iatu. Ia te oe. Amene ma amene ma amene. Whamnia lea tua i lopa ainga lea fiafi, uli masao lea fiafi, whamnianga lea tua, lau o ona e tautua ia te oe i le nganga maulalo ona o Yesu. Amen, amen, amen.